Productions Òpómúléró tún gbé tuntun dé o. Bá a bá porí akọni àfidàlálẹ̀ gàràgà. Sinimá tuntun Sídí Ìlújinlẹ̀, Sídí ọmọge awẹ́lẹ́wà obìnrin, eyín mẹ́nugún, àbẹ̀yìn funfun lábẹ́ ẹnu. Ẹwà rẹ̀ ń dá mi lọ́rùn ó jàre. Bó ti ń ṣe tíṣà Ọlákúnlé ọ̀mọ̀wé tó bá fi Sídí ṣaya àgbàlódé. Bẹ́ẹ̀ ló ń ṣe Bàrókà baálẹ̀ Ìlújinlẹ̀ tó bá fi Sídí kún dúkìá. Ọlákúnlé lòun lè dojúkọ iná, òórùn ọ̀run àpáàdì. Bàrókà ẹkùn níbí kún lólóko ni, bí pàkúté ni. Ìpàdé dojú àlà ó jàre. Ìrèdè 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 o, ìrè wọ Ìlújinlẹ̀. Ìrèdè ìrèdè Aishat Onítìrí, Ibrahim Chatta, Adébáyọ̀ Sàlámì, Láre Hassan àti àwọn òṣèré jàǹkànjàǹkàn ló kópa nínú Sídí Ìlújinlẹ̀, sinimá tuntun láti ọwọ́ Túndé Kèlání. Ẹ kú ojú lọ́nà o.